السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حنهضر على شوية على troisième année médecine dentaire، vu que بزاف les messages لحقوني على troisième année après ما كنت هضرت على deuxième année، surtout انا هضرت على TP. دوكا نهضروا على troisième année شوية، vu que c'est une année اللي عليها quand même هضره بزاف. Pour la première question اللي تجيني بزاف، est-ce que troisième année صح كيما يقولوا سهلة ولا لا؟ لا، انا دائما ما نحبش هاد الاسئلة تاع est-ce que سهلة est-ce que واعره، parce que هاد العفايس relatif، هاد العفايس كل واحد وكيفاش يشوفهم وكل واحد و l'expérience personnelle ديالو. Donc كاين اللي جاتهم troisième année سهله، كاين اللي جاتهم troisième année صعيبة وفيها la charge. Donc دائما نقول خذوا نتوما l'expérience ديالكم وانتوما découvrez واش est-ce que صح troisième année صعيبة ولا سهلة. اذا حتسقسيوني على mon expérience personnelle مع la troisième année، نقول لكم انا ما شفتش vraiment بلي c'est une année qui est facile. Déjà كما قلتها déjà plusieurs fois، حنا في troisième année on était en grève de plusieurs mois، donc تقدروا تيماجينيو la pression اللي طاحت علينا une fois دخلنا من la grève entre les TP، pardon، entre les cours et les TD. Troisième année فيها بزاف les TD عكس les années الاخرين، genre les TD في بلاصة les TP. Mais قبل ما نبدا نهضر، انا بديت بهاد la question juste parce que هي la question اللي تتعاود بزاف. Mais la première question اللي تسقسيوها la troisième année، وشنو هي troisième année، وين تكلاسي la troisième année par rapport les 6 ans تاع la médecine dentaire؟ نقول لكم c'est la clé، c'est la base. هنا راح تولي un médecin dentiste، c'est bon، تولي تقدر تبوزي un diagnostic، تقدر تقول quand même un plan de traitement، تقدر تعرف quand même les solutions thérapeutiques تاع les cas ديالك، تعرف théoriquement ce qu'il faut connaître. Donc c'est la base، la base، la base تاع troisième année. انا دوكا اذا genre vraiment عفايس نحب نعاودهم ولا يكون يقولوا لي تعاودي غير une année من les 6 ans ديالك، je préfère نعاود la troisième année. Enfin ماشي نعاودها في le sens نعاودها، mais vraiment tellement فيها quantité d'informations بزاف، وهذيك هي من تماك تبدا تتشكل كيما نقولوا النواة تاع un bon médecin dentiste. Concernant ناسيستي ou ما ناسيستيش، c'est une question qui se répète souvent. Est-ce que ناسيستي؟ هي قلنا troisième année فيها les cours، فيها les TD، les TD c'est obligatoire حتروح لهم. تما est-ce que le reste تاع le temps ديالي est-ce que نقرا فيه؟ Parce que علاش؟ Les examens تاع les cours، les examens تاع les TD ماشي كاع كيف كيف، ماشي genre نفس القراية اللي نقراها في ال cours نقراها في TD، genre comme si راك تقرا deux fois هذاك ال module، عفسه في TD وعفسه واحدة اخرى كامل في ال cours. Du coup انا je vois que malgré ما يتسماش examen تاع TD، يتسمى CC، mais انا je vois que حتقرا له كيما تقرا l'examen. Donc la quantité، la charge تاعها فيها la charge. Donc est-ce que ناسيستي مع كامل هاد la charge ولا لا؟ لا. Aussi ما نحبش نريبوندي على les questions personnelles. سيي وانتوما la première، genre au moins le premier trimestre ولا les premiers temps، سيو assister وشوفوا est-ce que vous pouvez gérer le temps entre تاسيستي وتحفظوا ولا تقراو قرايتكم. Deuxièmement، ça dépend les capacités تاع كل واحد. Par exemple personnellement انا ما كنتش ناسيستي بزاف les cours، mais وشنو، كانت عندي la capacité نقرا وحدي. كنت كي نقرا وحدي quand même نفهم و quand même نقدر quand même ندي ما نقولوش ندي des notes، voilà. Par contre كيما وحده باسات لي déjà message قالت لي انا je suis incapable نقرا وحدي، لو كان ما يجينيش واحد يفهمني le cours et tout ما نقدرش نقراه وحدي، ما نقدرش نفهمو، ما نقدرش ندي فيه bien. Donc ça dépend les capacités. C'est toujours bien d'assister، دائما تدي des informations زيادة كيما تاسيستي. Mais وشنو، par exemple انا علاش حبست ما ناسيستيش؟ Parce que je suis le genre اللي شفت روحي بلي même ناسيستي ونفهم و c'est vrai ندي des infos زياده، mais ما يجي الحق l'examen تاع هذاك ال cours اللي اسيستيتو نكون كلش تبحر، ما تبخر، ما شفيت على والو. Donc شفت بلي le temps هذاك اللي ناسيستيه de près، وانا mémoire ديالي تاني كانت شوية عيانه، du coup ما نقراش une seule fois، نقرا ولازم نعاود ونعاود ونعاود. Donc شفت بلي هذاك الوقت نعاود فيه une couche باش نشفى على l'information. Enfin وتقعد un avis personnel، mais اذا كاين des cours ننصحكم تاسيستيوهم، c'est pas tout. ODF, surtout les anomalies alvéolo-dentaires, les sens transversal, vertical, horizontal, c'est très bien quand تاسيستيو. Bien sûr, تيستيو les cours, ça dépend les profs تاني. Voilà, هذا واش نقدر نقول لكم concernant تاسيستيو ولا لا. Toujours ما تاخدوش واحد كقدوه, parce que انا capable نقول لك ما اسيستيش, الاخرى تقول لك اسيستيت وكارطونيت في les modules ديالي. Mais خذوا تجربتكم, لو كان تجربه تاع سمانه سمانتين, وخذوا رايكم الشخصي فيها كيفاش, est-ce que فادتكم ولا لا. Les modules essentiels versus les modules secondaires, on peut dire. راح تقراو des modules كيما radio, كيما anapath, كيما pharmaco, كيما oxio. تقراو بزاف des modules à part les 5 modules essentiels ديالنا. Bien sûr, le coefficient تاع module essentiel, c'est toujours طالع تما, دائما لازم تقراوهم. Mais شفت الخطا اللي يديروه بزاف ناس en troisième année, c'est que يركزوا على les modules essentiels et parfois يدو, parfois ما يدوش. عم بالكم الحكايه كيفاش مع هذوك les modules, ويهملوا les modules الاخرين. Par contre, انا toujours نقولها, genre normal, انايا فادوني بزاف هذوك les modules, radio, anapath, pharmaco, le genre اللي قريت فيهم وديت فيهم très très bien وديت فيهم les meilleures notes في ال cursus ديالي, toujours نقولها. Donc ما تهملوش هذوك المواد. راديو تقرا تدي فيها, enfin انا نهضر surtout Alger, radio تقرا تدي فيها, anapath aussi قريتها. Anapath, اذا نهضروا على Alger, كان كاين un prof, je sais pas اذا مازالوا لدوك, هو اللي حكم من début d'année حتى la fin. هذاك ال prof, c'était vraiment هايل, كان يفهم بزاف. شتو le cours ديالو يبان vraiment عفسه بزاف difficile, alors que تاسيستي le cours, هو il simplifie les choses, و même في ال cours il pose des questions, قلنا c'est une question d'examen, و c'est vrai, هذوك les questions تاعو في l'examen. Du coup كنت نفهم عنده, كنت ناسيستي عنده anapath, و parfois ما ناسيستيش انا, تاسيستي صاحبتي. L'essentiel كاين واحد راهو ياسيستي عنده ال cours. Donc ديت فيها bien anapath. Pharmaco ما كنتش ناسيستيها, pourtant ديت فيها تاني bien. Radio, اذا Alger aussi, كان دكتور الحاج, il dictait, les cours sont dictés, donc ما يمدش les cours, donc كنا ناسيستيو باش نكتبو. En plus de ça, il explique تاني bien. Donc ça dépend, تاسيستي نتا ولا تبعت صاحبك, ولا نتيا تبادلي مع صاحبتك, مرة تاسيستي نتي مرة صاحبتك. Donc و ça dépend les profs, قلت لكم, و est-ce que يفيدوكم كي تاسيستيو عندهم ولا لا لا. حبيت نقول هاد النقطه, ما تهملوش هادوك les modules parce que راح يعاونوكم وراح يطلعوا لكم المعدل. اذا حنهضروا دوكا شويه le côté pratique, même هي même في ال TD, soit c'est ODF, genre par exemple نديرو des TD dirigés اللي vraiment نحسبو, نديرو عفايس et tout. Donc نهضروا على ال côté matériel et tout, واش تسحقوا. Donc عفايس تاع prothèse اللي déjà استخدمناهم en deuxième année, donc les couteaux, les bols هذوك ما نسحقوش, même pas les bols ما شفت. L'essentiel تسحقوا عفايس اللي سحقيتوهم deuxième année, ما راحش تشريو عفايس جدد. À part راح تسحقوا ال résine, كنا شريناه déjà. ال résine, je ne sais pas اذا راح يمدوه لكم هما في l'hôpital ولا راح تشريوه, حنايا في وقتنا شريناه. Donc هو sous forme حتشرو, de préférence توجدوا هكا قرع تاع sirop ولا تغسلوهم توجدوهم باش تشريو فيهم ال résine. يتباع donc في تاع اللي يبيعوا matériel dentaire, تشريو ال résine كيما هنايا راه عندي تاع نقولك هذا résine يجي en poudre ويجي liquide ديالو ال monomère, donc on mélange ال poudre مع ال monomère. Donc هذا في عفسه يسحقوا تشريوها. واش تسحقوا تاني؟ راح تسحقوا في TD تاع ODF, راح تسحقوا pied à coulisse. Pied à coulisse هذا ماشي عفسه تاع ال dentaire, دوك تصيبوه عند اللي يبيعوا هاد العفايس, اسمهم بس ما شريتش, même من شريت البيت بابا يشريه. Donc هذا pied à coulisse, هاد العفسه هادي. Donc هادي اللي راح نحسبوا بها tout, par exemple فيها les mesures اللي هنا راكم تشوفوا, دايبان لكم ارقام, les mesures et tout. شحال نديرو بها؟ نحسبوا بها les DDM. DDM في ODF, par exemple عندك يمدو لكم des modèles, تبدا تحسب la distance mésio-distale تاع chaque dent, après تجمعهم, après باش تحسب DDM. Donc la loi تاع DDM تكونوا قريتوها. نبدا نحسب هكا بين dent و dent, نحسب par exemple ديال الاخر la distance mésio-distale, ونبدا نحسب ونكتب, voilà, هاد la dent, نكتب numéro dent, نكتب شحال, ونبدا نحسب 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 كامل باش نحسبوا بهم les DDM. Donc هادو عفايس اللي حتسحقوهم en troisième année اللي ما كانوش عندنا déjà en deuxième année. العفسه اللي زياده في troisième année, c'est que. بزاف يخدموا على ال classement. على جال parce que le choix تاع les TP في quatrième année يصرا par classement, donc كي تكون bien classé, de préférence تكون bien classé باش تخير نتا l'heure تاع TP ديالك, les jours تاع TP ديالك, donc تكون un peu libre في le choix تاع ال programme اللي ديرو نتايا en quatrième année. Donc c'est pour ça, de préférence تخدموا على ال classement en troisième année. Donc voilà, ان شاء الله تكونوا استفدتوا من la vidéo. اذا عندكم d'autres questions ولا عفايس ما قلتهاش تقدروا تكونتاكتوني في انستغرام وان شاء الله je vais répondre à toutes vos questions.